Diyos maray na aga mga tugang Novena kay Nuestra Señora de Peña Francia. Matindog po. O Espiritu, o kaglalang sa puso mi mag-ero ka. Ang biyaya mo sa mutawan, ang puso mi panuaman, ang puso mi panuaman. Parampun balaog ka langit nun, pagkamuot asin buhay, bilog niya mong idinudusay, bilog niya mong idinudusay. Sa ngaran ka na Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pagsulsol ning kasaalan, maluhod po. Kagurangnan kong Heso Kristo, Diyos na totoo asin tawong totoo, sa imo ako may pagtubod, paglaom, asin pagkamuot. Nagsusulsol ako nin udok sa buot, nin huli sa pagkakasala ko sa imo, may pagsarig sa imong pagkamaheherakon. Nagmamaabot ako na dai na magkakasala giraray, sa tabang kan sa imong grasya, asin sa makusog na pag-ampon kan sa mong mahal na ina si Maria Santissima, nabuot kong umawon sa gabos na aldaw nin sa kong pagkabuhay. Urog na ngunyan na ang sa kong pagpamibi, sa kuya ma na idinudulot sa iya, bilang sa mo ma na ina. Amen. Pamibi sa pagpuon, maninigong gayong mamumuto na rin na asin ina niya mong Maria, ang sa imong mahamiso na ngaran, nakakataong kaugmahan sa langit, nakakaranga sa daga, asin nakakapatakot sa impyerno. Sa pagmaawot kan Diyos na ipadaraan sa iyang aki, sa pagwaras kan kapanooanin kaligtasan, kapalaenan asin mga biyaya, an isinamno sa imo kan ipinangidam ka, mga biyaya na itinao sa imong urog kapalad na pagkabuhay, mga kadakulaan asin isinamno sa imo, nin makakamahan. Tabangi kaming makapaghiras kan kapanoan mo. Tabangi na matawan ang nagihelang nin kaumayan. Ang nagmumundo kaalingan. Asin ang parakasala kapatawaran. Sa imong pagkaina, kami asin ang mga anghel nag-uugma. Asin ang Santissima Trinidad, pinagmumuraway. O Maria sa muyang ina, ikaminasarig sa kamurawayan ni Jesus na nagsakit, nagadan asin nabuhay liwat sa pagtubos sa muya. Minasarig man kami sa iya na nagtugdas kan banal na sakramento ninyo Eucharistia. Sa imong mamurawayo na pagkaina, minasarig kami sa pagpamibi, asin sa pagdebosyon sa imo, na siring sa katig na makakalangan sa muya, siring sa makusog na bulong na makakaumay kan sa mga kasakitan, siring sa makusog na tabang, sa samuyang mga kaipuhan. Nag-aarang ako nin udok sa buot sa imo, o mahal na ina. Nag-aarang ako nin paulit-ulit sa sakuyang muso, tanganing matala ng God sa sakuyang puso, ining mga mahamison, asin mahalagang mga tataramon. Nuestra Señora de Peña Francia. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Peña Francia. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Peña Francia. Ipamibi mo kami. Magpamibi kita kay Birhen Maria,
Sa pagpahayag kan mga tataramonin pakimaherak, ipamibi niya to, antara Maria pano kaning grasya, an kagurang ng tang Diyos siya on sa imo, pinaurog kakarahay sa babae gabos, asin urog pakarahayan sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Diyos, ipamibi mo kami mga makasalan ngunyan asin sa oras kan sa mong kagadanan. Amen. Mamumuton kong ina sa gabos na panahonin sa mong pagkabuhay. Tabangi man kami na makaherak-herak na parakasala, na maging maninigo, asin maging kasarokan sa imong mamumuto na aki. Tara Maria pano kanin grasya, an kagurang ng tang Diyos siya on sa imo, pinaurog kakarahay sa babae gabos, asin urog pakarahayan sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Diyos, ipamibi mo kami mga makasalan ngunyan asin sa oras kan sa mong kagadanan. Amen. Agihan ay mga langit no na biyaya, tawi kami nin luha, tanganing pagtangisan mi an sa mga kasaalan. Tara Maria pano kanin grasya ang kagurang ng tang Diyos siya on sa imo. Pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, asin urog pakarayan sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Diyos, ipamibi mo kami mga makasalan ngunyan asin sa oras kan sa mong kagadanan. Amen. Reyna nin langit asin daga, ampo na asin suruga kami, laban sa sugot kan sa mga kaiwal. Tara Maria pano kaning grasya ang kagurang ng tang Diyos siya on sa imo. Pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, asin urog pakarayan sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Diyos, ipamibi mo kami mga makasalan ngunyan asin sa oras kan sa mong kagadanan. Amen. Ikinabubuhay asin namumutan, na aki iniwakin asin ana. Darahaman kami sa imong mahal na aki. Tara Maria pano kanin grasya ang kagurang ng tang Diyos siya on sa imo. Pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, asin urog pakarayan sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Diyos, ipamibi mo kami mga makasalan ngunyan asin sa oras kan sa mong kagadanan. Amen. Paalawanin mga parakasala, sungkoaman kami sa oras nin sa mong pagkagadan, asin buksan para sa mo ang mga tata nin langit. Tara Maria pano kanin grasya ang kagurang ng tang Diyos siya on sa imo. Pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, asin urog pakarahayan sa imong malaking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Diyos, ipamibi mo kami mga makasalan ngunyan asin sa oras kan sa mong kagadanan. Amen. Pamibi Nuestra Señora de Peña Francia, hilingaman kami o mahihira ko na ina, Virgen de Peña Francia, kan sa imong mga mamis na mga mata, asin kahiraki man kami na minadulok sa imo, panoonin pagsulsol, at tamanaan sa mong pamilya, katuod asin parasur. Tabangi kami na sa imong mga devotos, si buhay pa asin mga gadana, urog na itong nangangaiponin sa imong pagtabang. Sa oras nin sa mga pag-alaman, kakundian asin pagtius, urog na sa samuyang pagkagadan, antabayiman kami sa atubang nin sa imong mahal na aki. Tanganing masurog asin matabangan mo kami, danay mo kaming antabayanan, bilang sa imong mga devoto, na darakan dakulang pagsarig sa imong pagataman, minalohod sa imong pamitisan, sa paghagad sa imong mahalagang pagtabang. Nuestra Señora de Peña Francia, pamibian, tabangi, rangaha asin ligtasan man kami. Amen. Antifona, Santa Maria, surugaan mga nakikimaherak kay Kristo, tabangi ang mga maluya ang isip asin buot, pamibian ang banuaan, pakimahirakan ang gabos na klero, haray pagpabayay ang kababaihan na namumuot sa imo, mamate ang lugod ang sa imong pagtabang, nin gabos na nag-uumaw sa imo, o inang Virgen de Peña Francia. Papagkanigo o Virgen na makapag-umaw kami sa imo. Tawi kami nin kabagsikan sa pagkipaglaban sa imong mga kaiwal. Pamibi sa ikaanom na aldaw, orog ka banal na rina asin ina niya mong Maria, sa imong pagkaina, ipinahiling mo ang danay na pagkuyog sa kabutan ng Diyos, ipinahiling mo man ang sa imong pakihiras, sa kabanalan kan sa imong aki. Mapakumbabang nagngangayo-ngayo kami sa imo, napakusugon mo kami sa pagsunod, kan padara kan mahihira ko na Diyos, na nagpapasirang kan aldaw sa marahay asin maraot, na nagpapabulos kan uran sa banal asin parakasala, na minagibunin karahayan maski sa nagkasala sa iya. Tabangi kami na matios niya mo an sa indang mga karatan,
na pagmamuton niya mo, na mailigtas an sa indang kalag. Tabangi kami na maherak an mahal na Diyos sa samuyang kalag, patawadon lugod an samong makasalan, asin makapaglakaw kami sa dalan, pasiring sa kamarawayan asin langit no na pag-umaw, sagod paman. Nuestra Señora de Peña Francia, ipamibi mo kami. Amen. Maawit po. O Virgen Mariang mahal, di Peña Francia ngaran, patronanin gabi ko, lani kaming sinasarigan. Ikanilauman, urog na sinasarigan, sa pagkaabot na marahay sa langit ka murawayan. Di mo kami pabayaan, digdi kay ning ginaban, kundi mo kami tabangan, daing marhay nakadanatnan. O Virgen Mariang mahal, di Peña Francia ngaran, patronanin gabi ko, lani kaming sinasarigan. Minaluhod kaming unyan, sa dapan mong sinanglitan, sa Diyos kami hagad man tawad kan sa mong kasalan. Sa imo inang mahal, sa muyang inagad man, nasa muyang kauyaman, gabos na mga kasalan. Virgen Mariang mahal, di Peña Francia ngaran, patronanin gabi ko, lan ikaming sinasarigan. Hinanyuga kaugmahan, an mga tingog pag-arang, din bilog na kabiko, olan mga katuon mong anan. O mamumuto na ina, hinanyuga kami baya,
maludok mi sa langit si mong darah. O Virgen Mariang mahal, di Peña Francia ngaran, patrona nin kabikolan ikaming sinasarigan. Mauntok po asin mahagad sa mahal na Diyos, kan biyaya na buot makamtan, sa tabang ni Virgen de Peña Francia. Tinog po ang gabos. O Maria, ipinangidam daing kasalan, kami pamibian amin nadulok si mo. O Maria, ipinangidam daing kasalan, kami pamibian amin nadulok si mo. O Maria, ipinangidam daing kasalan, kami pamibian amin nadulok si mo. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Malod po sa pagpamibikan orasyo emperata. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang makalamidad, amang makakamhan. Iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat. Hulikan mga ngalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman. Sa pagtao mo kan sa mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging maray na paraataman kan sa imong linalang. Day minasabutan asin naotob, an sa imong kabutan, na atamanon ang kinaban, an kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong masalang gibo, asin ngunyan, namamatayan minaan padosang balik, kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuka kan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad, nin kapatawaran kan sa mong mga kasaalan, ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tao. Antabayan mo kaming magtalubo,
na maging maresponsabling para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na para surog kan kapang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sa ngaran kan Ama, sin kan Ake, sin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Isabay man po niya to sa satong pagpamibi ang mga minasunod na mas intentions. Thanksgiving, dulot ni Rafaelita Howe and family, birthday blessing ni Sonia V. Pereira, for fast recovery for Mark Dave Ronda, hali kay Mr. and Mrs. Chito Ronda and family, in honor of St. Joseph of Cupertino, hali kay Ida Rosero. Thanksgiving man ni Ida Ermina Rosero, hali man sa Alferto family, for the gift of life of Kijan Caleb, hali sa Pobre family. Thanksgiving ni Maria Salome Construction Supply, ni Roderick and Elnes de Lavin, Alberto Lucas Belhera, Marieta Sarsa, Ferruelo family, for the gift of life ni Rosalie, hali sa Sarong Anonymous. Mga special intention for good spiritual, physical health and safety of my family, hali kay Rosie B. Asopardo Cantara and family, for the 100% passing rate for Bicol University, Daraga, 2024 Social Work Licensure Examination, hali kay Cedric June Evangelista, petition to Our Lady of Peña Francia, hali kay Emma Chan and family, for passing the bar exam of Dick, hali sa Aranas family, for passing the bar exam of Michelle, hali sa St. Jude Parish family. Special man na kahagadan ni Rosa Tangli, ni Jacqueline Rose Tanyada, ni Marieta Sarasa. Para sa kapahingaloan kan mga kalag, para kay Froilan, hali kay Rosie B. Asopardo Cantara and family. For souls, hali sa Tang family. Sonia Ernesto, hali sa Carlos family. Para kay Angela, kan F&S Velasco. Para kay Jose, ni Nilfali and family. 10th death anniversary of Rolando. Hali kay Mila Cabria and family. Carmen Nestor, ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. 3rd death anniversary of Ulysses. Hali kay Elizabeth Broncano. Para kay David Jr. ni Pien. Raimundo Sr. Maria Loreto. Hali kay Beth Yao and family.
Matinog na pong gabos, asin sarbay niya tong awiton an awit sa pagpuon. Sangaran ka na maasin kan aki asin kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa saimong espiritu. Sa katapusan, an buhay kan Kristiyano da ipo sinusukol sa natipunan o naabtan. An sukol, sabi kan mga babasahon, yaon sa pagkamuot. Siya sa tuntaan sa tung puso sa pagpuon kaining misa, hilingon an mga pagkakataon na nagkulang kita sa pagkamuot sa Diyos, sa kapwa, sa sadiri. Sarabay kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indong mga tugang, tanagkasala ako ni Makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako. Kaya nangahaji ako ki Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa indong mga tugang, na ako ipanibi sa kagurang ng Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. Hilinga kami, O Diyos, kaglalang asin kagsakop kan gabus na bagay, asin tanganing mamatean mi an bunga kan sa imong pagkaherak, itugot mo na kami maglingkod sa imo sa bilog na puso. Huli ki Jesucristong kagurangnan niyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Hinanyugon niya to an enot na babasahon. Ginuno sa inot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Hanapan nindo an urog karahay ng mga balaog. Ipapahiling ko sa indo an urog karahay sa gabos. Dila manin mga tao asin mga anghel an sakuyang itaram. Kun ako daing pagkamuot, kabaing ako sa kampanang matiling o sa gimbal na matanog. Mapasakuya man ang balaog nin paghula, asin maaraman kuman ang gabos na misteryo, patin gabos na kadunungan. Mapasakuya man ang kapanuan nin pagtubod, nasagkod mga bukid sa kung mabubungkal. Alagad, kun ako daing pagkamuot, mayo ako nin halaga.
Ipanaukuman ang gabos kong rugaring, dangan ipakakan sa mga dukha. Isugba ko man sa kalayo ang sakuyang hawak. Kun ako daing pagkamuot, mayo akong pakinabang. Ang pagkamuot matinios mapaglingkod. Ang pagkamuot dai nauuri, dai nagpapakaraot, dai nagpapalangkaw. Daing ambisyon, dai hinahanap ang para sa sadiri, dai naanggot, dai nag-iisip nin maraot, dai ikinakaugmaan karatan, alagad ikinaugmaan katutuuhan. Gabos tinitios, gabos tinutubod, gabos linalaom, gabos tinatagal. An pagkamuot dai natatapos, an mga paghula matatapos, an mga dila dai magtataram, an kadunungan mawawara. Kabtang sanaan sa tong naaaraman, asin kabtang sanaan sa tong propesiya. Alagad pag-abot kan perpekto, an kabtang mawawara. Kan ako aki pa, sa aki man ang sakuyang pagtaram, sa aki man ang sakuyang pakasabot, sa aki man ang sakuyang pag-isip. Ngunyan na ako dakula na, ang mga sa aki binabayaan ko na. Ngunyan nahihiling ta, malabog, siring sa salming, sa misteryo. Ngapit sa tuyang mahihiling nakahampangan. Ngunyan kabtang sanaan sa kuyang namimidbid. Alagad ngapit ako bilog na makakamidbid, siring na ako bilog na midbid. Ngunyan uya ang pagtubod, ang paglaom asin pagkamot. Tulo ini, alagad sa pinakadakula sa inda, iyo ang pagkamot. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Paladan ang banwaan na pinili nin kagurangnan. Paladan ang banwaan na pinili nin kagurangnan. Magpasalamat sa kagurangnan sa tanog nin arpa, sa tugtog nin lira na 10 ang kwerdas. Bagong awit-awiton sa iya, pakarahayon ang tugtog, asin magkurahaw sa kaugmahan. Paladan ang banwaan na pinili nin kagurangnan. Huli totoo ang tataramo nin kagurangnan, ang gabos niyang kagibuhan masasarigan. Namumutan niya ang katanusan asin karahayan, ang bilog na daga, pano kan karahayan nin kagurangnan. Paladan ang banwaan na pinili nin kagurangnan. Paladan ang banwaan na ang Diyos iyo ang kagurangnan, banwaan na sa iyang pinili bilang pamana. Mapasamuya kagurangnan ang danay mong pagkamuot, mapasamuya na bilog ang paglaom sa imo. Paladan ang banwaan na pinili nin kagurangnan. Matindog na po ang gabaw sa pagrukyaw. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa saimong espiritu, Pagbasa kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi, "Sa ano ko ikakabaing ang kapag-arakian na ini? Kabaing sinda ni Isay. Kabaing sa mga aki na nagtutukaw sa plaza, asin nagkukurahaw. Tinugtog mi ang maugmang sunata, asin daik kamo nagsasayaw. Kami nanambitan, asin daik kamo nagahaya. Hulit na dumatong si Juan, dai nagkakakan, asin dai nagiinom, asin kamo nagsabi, igwa siya nin demonyo. Duminatong ang aki nin tawo, nagkakakan sa kanagiinom, asin kamo nagsabi, paslo asin parabuyong. Katuod kan mga parasingil nin buhis,
asin mga parakasala. Alagad ang kadunungan nin Dios mapapatunayan kan gabos na nagaako kaiyan. An marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Igwa pong mga pagkakataon, nadawa ginibo mo na ang gabos na tama, igwa man giraray kritisismo an ibang tao. Sa harong man po yan o sa trabaho, sa inman, maski anong paghinguwa mo, pirming may masasabi an iba. Na-eksperyensahan man po iyan kan sa tong kagurangnan, digdi sa Ebanghelyo, dai masabutan ni Jesus kung sain siya malugar dahil ang mga tao parehong pigsasayumahan siya asin ang pinsan niyang si Juan Bautista. Sabi ninda, si Juan istriktuhon. Pero sabi ninda, si Jesus kabaliktaran. Pigsasayumahan ninda ang duwa. Habo nindang magsunod ki Juan, ta pinapaayuno sinda, pero habo man ninda ki Jesus, tadaidaan nag-aayuno. Ano man nang gadpalan, ang gusto kan mga tawong ini. Dahil ang totoo, parehas sa na po sindang naggigibo kan trabaho nin Diyos, asinda isinda kaipuhan ikumparar si Jesus man o si Juan Bautista. Garuman po ini ang mga tao sa presenteng panahon na mahilig magkumparar. Halimbawa, habo ninda kan Santo Papang ini dahil istriktuhon daa pirming mulosdot. Pero habo man ninda kaining Santo Papa na pirming nakangirit, maluwagon daa. Habo ninda kan pading ini tahalawigon magsermon, pero paghali po to ng sermon kan sarong padi, habo din ninda. Habong magsunod sa leader na ini, pero pag tinangro mo, ikalugod ang mag-leader, habo man. Kaya pinapagirumduman kita ni Jesus, tigdi sa Ebanghelyo, na ang tunay na kadunungan kan tawo, ang susukulan, bako po ang opinyon kan ibang tawo manungod sa tawong iyan, kundi mahihiling sa bunga. You tell a tree by its fruits. We don't judge a person based on what other people say about that person, but rather we look at the fruits of that person. Marhay ba ang gibo niya? Dai magdangog sa sasabihon kan iba, kundi ika mismo, midbidon mo siya nin personal, dai magsarig sa sabi-sabi, tanganing ika mismo ang makataram. Ano man ng God? You tell it to yourself by asking yourself, siya saton nin personal ang pagkatawo kan tawong iyan. Asin ano po ang pinakamarhay na hahanapon ta? Anong bunga ang hihilingon ta sa sarong tawo? Sabi ni San Pablo, digdi sa inot na babasahon, mayong iba kundi pagkamuot. Kung mamumuton kita, dakulang indikasyon po ini na naghihinguwa kitang magin marhay na tawo. Kaya imbis na magin sibot sa pagtuyaw kan ibang tawo, in judging others, sabi ni San Pablo, maging sibot lugod kita sa pagkamuot. Dahil kung mayong pagkamuot, mayong halagaan sa tuyang talento, asin mga nahaman sa buhay. St. Paul says, dawa pa ipanao ko ang gabos kong kayamanan, dawa pa isugba ko ang hawak ko sa kalayo, kung ginibo ko iyan na mayong pagkamuot, mayong halaga ang ginibo ko. Kaya nga ni, magayon na sa aldaw kan kasal, although pa iba-iba ang ginigibo, kadaklan na beses sa aldaw kan kasal, saro sa mga readings na pinipili ta, iyo ini. Tanganing pagirumduman kita sa aldaw na nanunuga kita nin pagkamuot, na ang tawo susukulon sa pagkamuot.
Love is patient. Love is kind. Love endures all things. Ang pagkamuot, pasensyoso, mabuot, mapakumbaba, nagtatagal, dahil iyo ang pinakamahalaga. Be loving towards other people and be yourself, a loving person. Kunsiring, sarong bagay sa napuan tinutukdo, kaining duwang babasahon tangon yan, na dailugod kita makalingaw, na ang pundasyon kan gabos, pagkamuot. Kung susukulon taan karahayan kan sarong tawo, susog sana sa palakpak, o daing palakpak, pirmi po kitang makukulangan, pirmi kitang makakamati nin emptiness. Imbes, sabi ni San Pablo, sabi kan kagurangnan, pagkamuot dapat ang pinagahalian kan sa tong mga gibo. Kaya ang dapat na ihapot, mamumuton daw ang tawong iyan. Is he doing things out of love? Pero bago ta siya sa aton ang iba, bago kita maghiling sa iba, lugod hilingon ngo naan sa diri, siya sa aton ngo naan sa diri. Namumuot daw ako, mamumuton daw ako na klase nin tawo. Pagkamuot daw ang motibo kan mga ginigibo ko. Homework, assignment. Paguli po sa harong, buksan ang sa imong Biblia, hanapon ining sinabi ni San Pablo. Inot na surat sa mga taga-Korinto. Hilingon kun ang linista niya digdi, nagigibo man ng God. Ribayan ang tataramon na pagkamuot kan sa imong ngaran, ang sabi digdi, ako matinios, ako mapaglingkod, ako dai nauuri, dai nagpapakaraot, dai naaanggot, dai nag-iisip nin maraot, dai ikinakaugmaan karatan, alagad ikinakaugmaan katotoohan. In other words, we should personify love. Kita mismo dapat maging pagkamuot na buhay, pagkamuot na naglalakaw. Kita ini napigdi-describe ni San Pablo, bako lang ang pagkamuot, kundi kita mismo. I ought to be kind. I ought to be patient. I ought to be enduring. Because that is what love is. Mga tugang lugod magtalubo pa kita sa pagkamuhot. Dahil sa katapus-tapusi, sabi tanga ni sa puon kaining misa, an susukulan kan sa tong buhay, bako an natipon, bako an naabot o nahaman, susukulon kita sa pagkamuot. Pag nagagadan sarong tawo, pag ginigirumdumtaan nagadan, di man po kita nagbibirilangan kung piraan natipon niya, ano po? Ang narurumduman ta sa tawo, kung mamumuton siya, kung mabuot siya, kung paano siya naging matinao. Ultimately, it is our love that matters. Magpamibi kamo mga tugang, tanganing ining sa tuyang atang, magkanigong akuon kan Dios amang makakamhan.
Akuon malugod kang kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niya to asin kan bilog yang banal na simbahan. Kagurangnan, kaugayi an sa mong mga pag-arang, asin kahiraking ako ining mga pagdulot kan sa imong nasasangkuban, tanganing ang dinulot nin lambang saro sa kaumawan kan sa imong ngaran, magdaralugod sa gabos sa kaligtasan, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, iitaas an mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Siring na ika ang kaglalang kantawo, ikaman ang mabuoton na kagbago, huli kan aki mong namumutan. Kaya matanos sanang naglilingkod sa imo ang mga linalang mo gabos, tama sanang naguumaw sa imo ang mga tinubos mo gabos. Asin saroan pusong nagrurukyaw sa imo, an sa imong santos. Kaya kami man, kaibakan gabos na angheles, nagsiselebrar sa imo sa danay na magayagayang pagpahayag nin pagtubod. Banal, banal, banal ang kagurangnan. Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, panokan sa imong kamurawayan. Hosana sa kaitaasan. Paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan. Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, ika ng gadan banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuasya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, asin tinaos sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan ka ini, ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaos sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom ka ini, ta ini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag. Sagkod na ika magdatong. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, urog na si Engracio, asin an gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina nin Diyos, Nuestra Señora de Peña Francia, kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urog na si San Judas, asinan gabos na santos, na kaidtupa, nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen.
Mamibi kita sa mga tataramon ni Jesus. Ama niya mo, niyaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo. Magdatong ang kahadayaan mo. Mangyari ang buot mo sa dagaan ni siring sa langit. Ang samong kakano sa oral daw, itaong mo sa muya mo niyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasaalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Hagawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadayaan asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoan na kami mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamo kan tanda nin katuninongan. Kordero kan Diyos na nagpapara kan makasalan kan kinaaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan makasalan kan kinaaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan makasalan kan kinaaban, taawi kami nin katuninongan. mga tugang uya si Yesu Kristo, panalmingan kan buhay na mamumuton. Siya ang kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako ako maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko mahimo ang maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi ang sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing ang sa imong dugo maglinig, ang sa imong laman magpakusog, ang sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
mamibi kita. Kagurangnan namimibi kami, sa dirihon lugod ang samuyang mga isip asin hawak, kan gawe nin langit nun na balaog, tanganing bako na ang samuyang buot, kundi ang bunga kaini, iyo an mangurog sa mo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. sa tabang kan mga pamibi ni Maria, ina nin danay na pagtabang, bendisyonan po kamo kan mamumuto na Diyos, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, magdanay kamo sa pagkamuot kay Kristo. Salamat sa Diyos.